Fasìn un zûc. O vin fevelât dilunc de pontade di bestiis che a vivin di gnot. Provait a cirî tra chescj animâi il çus. Cuâl isal il çus? Provait a cjatâlu in 10 seconts. Il çus al è il prin animâl de tierce rie. Se o vevis induvinât, al vûl dî che o sês stâts une vore atents. Provait a cirî cumò in 10 seconts il cierf. Dulà isal il cierf? Il cierf al è il secont animâl de seconde rie. Lu veviso cjatât? Brâfs!